Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, Naga City Police Office may bagong officer in charge. Binabahang Julian B. Militon Elementary School, preparado na sa pagbubukas kang klases sa Lunes. Para padyak dakop sa drug buy-bust operation kang Naga City Police Office. Pamasahe sa Trimobile sa siyudad kang Iriga, ibinaba na sa 18 pesos hali sa 22 pesos. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Jo Moica Angeles. Police Colonel Gilbert Fariñas relieve na sa Naga City Police Office bilang City Director. Officer in charge kan NCPO, pinangaranan na. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kasudma na resibi kang Naga City Police Office ang impormasyon na si Police Colonel Rizaldi Caballero na ang magiging officer in charge kang Naga City Police Office matapos i-relieve sa pwesto bilang City Director kang Naga City Police Office si Police Colonel Gilbert Fariñas. Idang kinumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Elmer Azores kang City Community Affairs and Development Unit sa mga members kang Naga City Police Office Press Corps. Si Police Colonel Fariñas ang yaon mo nangunyan sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit kang PNP Regional Command 5. Natanggap po ng ating opisina ng NCPO ang isang order na hali po sa Regional Headquarters dated June 4 na si Police Colonel Rizaldi Caballero nga po ang incoming City Director. For the meantime, siya po ay officer in charge. At si Police Colonel Gilbert Fariñas na outgoing City Director ay siya po ay presenting ma-reassign po ngunyan sa Camp Ola. Sir, yung particular office ni Sir Fariñas na pupuntahan muna? Sa ngunyan po siya po ay ang order ay siya ay mailalaag sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit. Kung noarin ang turnover ceremony sa liderato kang Naga City Police Office ang mayo pang pinagtalaan na aldaw. Alagad, nagtatao naman subot ng direktiba si Police Colonel Caballero sa iyang mga personnel sa paagi kang sa ilang group chat. Urog na, ta sa Lunes na ang pagbabalik eskwela. Tungkol sa turnover, mayo pa pong eksaktong date, pero yan po ay as soon as possible. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nasa poder kan bagong officer in charge kang Naga City Police Office kung mapasunod siya ng pagriribay sa mga station commanders kan lambang police station sa syudad ng Naga. Susug kay Police Lieutenant Colonel Elmer Azures, posible subot ang mga pagbabago sa Naga City Police sa liderato ni Police Colonel Caballero. Possible po yan. Yan po ay nakasalalay na po sa paabot na sa tuyang bagong City Director. Sa kasumpay na bareta, daiman apektado ang trabaho kang Naga City Police Office sa pagkakaigwanin danin officer in charge. Susig kay Police Lieutenant Colonel Azures, normal lang sa mga opisyal kan PNP na malipat ng destino. Possible po yan. Yan po ay nakasalalay na po sa paabot na sa tuyang bagong City Director. Padagos sa mga bareta, Julian B. Militon Elementary School sa Barangay Concepcion, Pequeña, Syudad ng Naga, preparado na sa baralikan sa eskwelahan sa Lunes, maski may kadikit na problema sa tukawan kan mga estudyante. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Kung ang Julian B. Militon Elementary School ang hahapoton manungod sa pagburukasan kang klase sa Lunes, preparado na ang nasabing eskwelahan. Alagad 80% pa lang kan mga dating estudyante kaini ang nakapag-enroll. Hinahalat ngunyan kang eskwelahan ang iba pang estudyante na di pa nakakapag-enroll. May pakiulay ang principal na kung mapasiling subot sa eskwelahan sa Lunes, mas magayon na sa hapon na lang para di na maabala ning haloy asin di na makisabay sa paglalaugan kan mga estudyante. Burukasan baga sa Lunes. An sa tuya mo niya na eskwelahan, kumbaga 99% na ready na. Pero itong sa tuyang mga aki, sa gudngunyan, na day pa igwa pa kaming na day pa nagdidirigdi kinakailangan mag-confirm ang giraray taday ta aram kun sinda hali
mahali idi, maduman sa ibang school. So, kinakaipan mag-confirm ang giraray. And ngunyan, an sa tuya pong pakiulay, dahil po sila magdigdi yun ng Lunes na aga. Takon madigdi silang Lunes na aga, dubli yan. Si Aki, isa kasi magurang, gulpiyo niyan. Kaya ang pigpapakiulayan ta, hapon. Inako man ni Principal Apollo Sibelio na daw preparado na ang eskwelahan, kulang man giraray ang mga tukawan asin classroom na gagamiton kan mga aki. Kung kaya si mga lumang tukawan na nakatambak sa bodega ang gigibuan ni paagi para temporaryong may magagamit sa Lunes ang mga estudyante. Pero pag abot sa satuya pong mga classroom ka, namumundo kita, nakulang talaga ang satuya pong mga tukawan. Kaya kumahiling ka, ang mga tukawan, pigharanap tagiraray sa itong mga dating yaon sa sa bodega na pwede nga ning day nagamiton kung talaga. Kaya lang pighanap ta and gigibuhan tang paagi para magkaigwa po kita ni ng mga dawa sabiyon tan temporaryong tukawan tanganing pagralaugan magitutukawan ang satuya po mga eskwela. Ta talagang kulang na kulang ang satuya pong tukawan. Aside kan classroom, pero maski para paano gigibuhan ta pong paagi. Ta day ta pwedeng paturokawon yan sa simento. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, may nagkakapirang estudyante naman kan Julian B. Melaton Elementary School ang naglipat sa ibang eskwelahan. Huli tahandal ang mga magurang pag nagbabaha, huli kan makusog na pag-uuran. Sa iba pang issue, naglalaom si Julian B. Melaton Elementary School Principal Apollo Sibelio na marialasar na si proyektong napag-ulayan nindakan LGU para di natulos bahaon ang sa indang lugar. Pighiling man ni Principal Apollo Sibelio na baka makatabang man sinilinigan na agihan kan tubig para di itulos mag-apaw ang tubig sa eskwelahan. Kanakalis na aldaw nagpartisipar ang DPWH sa Brigada Eskwela asin pinaglinigan ang mga kanala na saro-subot sa maparikas na magbaba ang tubig. Aram taman sana na ang pag-uuran lang digdi igwang tubig na minalaog sa satuya mga classroom. Inaasahan ta itong mga pig-urlayan ta sa LGU, sa panginot kan satuyang alkalde si Mayor Lenny, na itong sabing diversion kan si tubig duman, bad lamang na okay na, and nahiling taman na may nagrilinig na sa luwasan kan si tubig, baka makatabang na ito para daing gayo mapano ang satuya na eskwelahan. Tagar ko nagiging cash basin and sa itong eskwelahan. Kan sarong aldaw yung manigdiyo itong DPWH sa brigada. Piglinigan ninda ang kanal na UN nagiging parte kan na kontribusyon kan satuya pong paglangkaw kan tubig. Ini yung pong kanal na ini nalinigan naman. Sa samuyang pagbabalik, pedicab driver arestado sa drug bypass operation sa Barangay Abelia, Siyudad ng Naga. Yan na sinibapang nangenot ng mga bareta at bilang sa Janan TV 48 Naga, Newsbreak. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at
pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, paghali sa 22 pesos na regular na pamasahe sa tricycle sa syudad ng Iriga, ibinaba na ini sa 18 pesos na pamasahe. Kabali sa naging rason iyo ang sunod-sunod na rollback sa presyo kan produktong petrolyo. Ngunya na hapon nagpaapod nin special session ang sangguniang panlunsod kan Iriga para aprobaran kung pirang sa indang idadagdag sa primerong 10 kilometro kan biyahe kan Trimobile. So to reiterate, from 22 pesos, 18 pesos base fare. But for the succeeding kilometer, daipa po klaro kung 3 pesos or 4 pesos. Hinapot ko kasubago po si mga para-tricycle, ang request po ninda, i-maintain po at 4 pesos. Ta duman manda po sila nagkukuaning pang boundary ninda. Dahil nga ni kaning iba pang expenses. But kami man po sa Sangguniang Panglungsod, we take note of all the manifestations. Especially, we also recognize na valid ang mga comments kang mga nasa social media. Utilizing po the comment section ka official page of the Sangguniang Panglungsod, the committee takes note of all the reports and at the same time, si sentimiento po kang riding public. Sa police report, sarong gramo nin pinagtutubod ang shabu na nagkakantidad 7,000 pesos ang nakumpiskar sa sospek na si alias Maeng, sarong parapadjak asin residente kan Zone 5 Santo Niño, Barangay Igualdad, matapos ang pinagkondisir na anti-illegal drug bypass operation kasubanggi sa Zone 5 Barangay Abelia, Syudad ng Naga. Ang sospek ang yaon ngunyan sa custody kan Police Station No. 1 asin naghalat kan reklamong isasangat kan PNP. Opo, kagabi po, June 4, alas 7:57 ng Bangge, ay may bypass operation po na kinandak ang Police Station 1, dyan po sa Zone 5, Barangay Abelia, Naga City. Kung saan may sarong tao po kitang nadakop through bypass operation na halos sarong gramo na pinaniniwala ang shabu. No? At ito ay may halagang halos 7,000 piso. At sa kasalukuyan, ang nasabing na aresto ay nakadetine sa Police Station 1. Sa iba pang police report, kasong theft ang inatubang kan sospek na si alias Gary, 45 years old, driver as in residente kan Zone 3 Palmera Village, Barangay Kararayan, Syudad ng Naga, na pinag-aresto kasudma huli sa warrant of arrest hali sa RTC Branch 3, digdi sa Syudad ng Naga. Pinagtutugutan man ining makapagpiyansa ng 10,000 pesos para temporaryong makaluwas sa karsel. Mayo naman ibang warrant of arrest ang nasabing akusado, basado sa e-warrant system alagad may dati ining kasong swindling o estafa kan April 23, 2018. Nasa custody ningunyan kan Police Station No. 6 kan Naga City Police Office. Sa iba pang police report, sa laog sa nanin sarong aldaw tulong akusado sa kasong statutory rape ang naaresto kan mga otoridad sa Catanduanes. Enot na naaresto si alias Joe, 35 years old kan Batok, Catanduanes, na may warrant of arrest para sa 4 counts in statutory rape na mayong piyansa asin rank 2 provincial most wanted person.
Sinundan ini ni alias Ferns na may 3 counts in statutory rape as in rank number 3 provincial most wanted person sa San Miguel Municipal Police Station. As in si alias Dom na may 3 counts in statutory rape as in rank number 4 provincial most wanted person. Ang tulong akusado ang yaon ngunyan sa custody kan Tulong Municipal Police Station sa nasabing probinsya. Sa iba pang bareta, ginibo kasubagong aga ang recognition kan mga grade 1 students kan Julian B. Melaton Elementary School na nakabali as nakatapos sa programang Tarabasa kan Department of Social Welfare and Development as in Department of Education. Benteng aldaw subot ang nagklase ang mga estudyante para mapalangkaw pa ang sa indang literacy rate. Sa assessment na ginibo ni Principal Apollo Sibelio, kasabay kan mga tutors, nakanood man magbasa si mga estudyante na dati talagang daitatao magbasa. Alagad igwaman giraray na estudyante ang kaipuhan pangtutukan ngunya na school year. Inumaw ni Sibelio ang proyekto kan DSWD as in DepEd, huli nagiging proactive as in preparado ang mga aki sa pagbaralikan sa klase ngunya na Lunes. Iyan itong programa kan DSWD in cooperation with the DepEd. Iyan itong Tarabasa na ngunya na aga magkakaigo na kami ninggaro pag recognition sa maano. Kaibanan diyan ang mga magurang. Nagkaigo kaming assessment na talagang nagrahiman, talagang nakakabasa. Kumbaga, igwa po ngayon ning talagang akala mo kan dahil makakanood, dahil man nakanood. Pero maski para igwa po ngayon talagang itong kinakaipan i-assess ta kung bako itong may mga manifestation, kinakaipan ilaag duman sa ISNED. Kinakaipan siguro ma-address ta sa palaunan ini. Ay magayon ini yung programa. Ninhulita ini yung kumbaga si mga akita na mayong ginigibo pag summer, yaon digdi sa eskwelahan, nag-aadal sinda ang preparasyon ninda sa sunod na taon yaon. Iyan itong kumbaga pwede mga late bloomers ngaya o itong mga aki na talagang kumbaga sige ng karawat pag summer, napupundo. So, kinakaipuhanan ang mga arong kainiyo na enhancement. Tanganing mas paano talagang natututukan ang aki. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingon i-follow ang samoying official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baretang garantisadong nangyinot kasi napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoying official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta as in istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, as in inian GNN TV 48 Naga, News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiuwin ko na po lahat yan.
Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.